aga Sils saab 1-1 ära lahendada selle momendi. Ja. Pall on võrgus ja siit on Sillamäe Kalev läinud oma teed 2-0. Kaugasti on värav! Milline värav siit veel? Jagaus siit tuleb värav! Oi, mis asi siit nüüd tuli! Ise keskele ja kus soodab ennast sealt ka löögile mängida. Ei, annab hea sõõdu veel tagumisel äärele ja sealt on võimalus mängida kütist mööda lüüa ja lüüa 3-0 ja...